Init. Oh, uy, next ka. Uy, grabe yung vision. Kuya, kuya, ilang taon na yun? Yung naka-Manila Bridge. Oh, number 8, number 8. Ito. Ito, kuya. Yan, 18. Boss, 18 pa lang, oh. Bakit yan? 18 pa lang yan eh. Saan player yan ka? Holy Child. Siya yung captain din ng Holy Child Catholic School. Diyan din ako galing sa kanila sa Manila Bridge. Naglalaro yun sa Mama Ro. Nakikita ko na maglaro yan. Kala ko matanda na. Bata pa pala. Kaka-graduate lang ng juniors. Sa senior high pa lang. Lo, Gusto Morales. Bibigyan ka niya eh. Gamusitan niya. saan mo sila player ka? Saan mo sila? Mga pamangkin ko yan. Ah, pumangin. Ayan na Morales! Hindi ka ba? Hindi ka. Ayan na. Tignan ang ano, passing skill niya. Ayun ang kulang sa amin eh. Taga-pasa. Lahat buhaya eh. Mamasa yan. Hindi basta-basta titira yan kung hindi kailangan. Kaya pinagalitan ko yan eh. Pustahan, ayaw tumira. Backdoor. Uli yan, pare. Push pa ako. Kaya, pare. Sure ball pa ako. Good! Kala ko wala pa eh. Baba! Itan! Puta, tamad tumakbo. Patay ka. Oh no, hingal na. Patay, hingal na. Salubungin mo ako. Okay, pamatay ka sa papawis. Sabi ko sa'yo, 20 pesos lang yan. Kaya dumudula. Lagay niya coke. Good! Ilang! Yun, oh, side speed oh. Palo. Nice shot. Tira yun. Saba! Sumang kayo. Depensa! Ayaw nyo na bumaba. Whee! Manis ka, G! Taas kamay lang, taas kamay! Taas kamay na lang, pagod na. Katawa ko, favorite. Diba mas madali pag di ina-artihan? Ayun naman 12. Ah, 12 pa lang yan, kuya. Oo, 12 pa lang yun. May team kasi si Boss Nor dito, mga bata eh. Last 2 minutes, maya ako. Change court. Patay ka, kaya baklaan yan. Ngayon, ito baba agad oh. Ayan nga eh. Favorite. Sige lang, baba! Good! 1 minute 30 pa. Nice, coach. Nice Nice, one! Malas lang. Huli, nice one! Di pa lang. Check! Ere. Pari ka dyan. Sayang. Check. Ayun, kaya baklaan. Taas kamay lang.
Tatay na kasi. 1 minute! Last 1 minute. Foul daw, foul! Bigay na, foul. Kapik. Ayun na. Habol! Oh, takbo. Papasa ka. Di ba niyang ba? Kulit? Turbol. Lapit mo. Nice! Good screen. Last shot. Eh, wala pa kuya. Wala pa. Good pa. Wala pa. Good. Baba. Naklang puta, hindi naman yung liga. Ayun na, last shot. Last shot! Sakto na, wako. Last shot ah. Change ah. Yun. Last shot ah, last shot. Okay lang, baba. Ayan pa, last shot na. Let's go. Sumama sa plancha, mahal. Sige lang. Dami mo naman ang gawin. Yun na. Kamay lang. Change court. Wala pa. Ayaw. Uy. Ay, 3 point. Meow. Follow up na. Good. Meow. Box out. Floater. Sure ball. Change. Court. Alanganin yung baka mo, ha? Ano to nyo? Kaya pa? Next game ka na. Isang game ka. Uy, sayang oras. Good na yan. Good. Tigasan mo mamaya yung laro. Umin. Huli. Ere, cash. Nice one. Wag na, walang sandot. Good! Takas mo na yun. Nice grabe. O yun na, delikado kanina eh. Kanina pa yan. Nasalunungan ako eh. Yam siya. Alanganin yung lipad niya eh. Yam siya. Pag nagalit siya, mali niya naman. Sabi ko nga, salungin nila eh. Kasi langanin yung air eh. Nice pass! Lakas. Taas kamay lang, Bon. Nice challenge. Okay na yun. Good yun. Tao. Iiwanan lang sa inyo. Sana. Sure ball. Tangka ng pick. Tabingi shot na naman ang bota. Baba! Aray. Bayag. Good lang. Langanin waka. Kedra. Baba. Tatlo pa daw kuya. Tigtatatlo. Minsan 4. Wala naman Nice exit. move. Grabe. Titingin sa camera. Stoy. Tak. Lakas. Ano yung Jordan? Talunin na. Loko-loko ako. Ang taas eh. Grabe. Titingin sa camera yan. Oh. Titingin sa camera. Huli. Na veteran zoom. Nice D. Iwan. Oop. Nice fake. Good! Patay ka. Short! Sakto, Antonio. Yun, tanga pa rin. Foul. Napit, Brad. Stoy, huwag ka mag-away. Magkapatid yan. Sure ball. Huli. Jellyfish. Gamitan mo ng fake. Carne ball. Patay ka dyan. Pabingi. O, wag na. Nanggigil.
Last 2 minutes ha. Last 2 minutes. Yun. Pass break tan, ayan na. Nagawa ng candy. Sakto ako. Dalawa isa. Uy. Sabi niya, wak. Isa pa wako, good. Sinira mo na naman ang ganun. Hawak, hawak. Ayun o, nadaan sa boarding. Baba, baba, baba. Ayan na. Alas sundot. Drop pass. Ang ganda ng pasa. Push! Uy. Uy, baba. Ano ka, senyorito? Titigin yan dito. O, di ba? Tama, walang depensa tuloy. Last 1 minute, pare. Iwan na, Clark. Nice step back. Sige lang, sige lang. Sa'yo na, sa'yo na. Tira. Tira yan, Clark. Tira talaga. Bang, bang. Shooter, oh. Shooting. Baba mo, sige. Ayun, kayo ako. Paluin niyo sa mukha, in under 2. Short! Okay, inagaw. Mali mo, G. Last shot, ha, last shot. Ang lambot. Puta. Boss, last shot yan, ha. Pass ko sa'yo to. Huy! Ah, no match. Pre, no match, no? No match, Baba! no? Sumablay ka na nga, di ka pa bumaba. Tayo na. Patay ka. Pasok. Ah, set.